Namaku Putra. Umurku 18 tahun. Aku saat ini sangat bahagia. Aku lulus. Keinginanku menjadi seorang pilot menemani ibuku terbang sudah di depan mata. Tapi semua berubah. Kecelakaan pesawat yang merenggut nyawa ibu membuat ayah sangat terpukul. Namun, aku lebih dari itu. Aku mulai berubah. Aku tidak lagi mendengarkannya. Aku semakin menjauh. Duniaku ditelan oleh depresiku. Ibu, aku rindu sekali padamu. Maafkan aku, seharusnya aku menjaga ayah. Beberapa tahun ini, sudah banyak sekali kesalahan yang kuperbuat. Jika aku bisa mengulang waktu, aku ingin sekali kembali. Maafkan aku, maafkan semua kebodohanku. Aku menyesal. Ayah, selamat tinggal.